Ефрем Ешба, Фазиль Искандер, Варвара Бубнова, Татиана Гәлиа, Гәлиа Кьычба уҳәа Аԥсны еицырдыруа ауаа рбиустқәа аԥызҵахьаз Марина Ешԥҳа Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы деицырдыруан. Лара лбаҩхатәра ҳәа амамызт рҳәон ацәыргақәҵа иалахәыз. Иналукааша, аԥсуаа скульптор акәымкәан, иҵегь инахараны, аамҭаӡгьы ирдыруаз дреиуоуп. Гәлиа ипремиа лауреатс дыҟан. Абигәдоуҭа игылоу абаҟа Ламара Лакрба архитекторс даман, лара иҟазҵоз дреиуан. Лара иҭыхогьы Ламара Лакрба лаҳәшьеиҳаб лоуп. Уи аӡәгьы издырӡом. Ари аамҭала сара монументалтә комиссиа ааиҟан, уи напхгара зызуан, ла далан. Принципла дазнеиуан игәаҳҭоз алагьы. Сара сахаануп, уи адагьы абарҭ Гәдоуҭа идыргылоз абаҟоума, Лыхны идыргылоз абаҟоума, ахатәрақәа иаҳԥхьаӡоз ахьаҭыхҩцәа Аԥсны иҟоуп. Убарҭ лара лхылаԥшрала аинститут иалгаз, раԥхьа шьаҿақәа ҟазҵаз иреиуоуп. Иура Чкәаадуа, Стасик Иванба, Сергеи Габелиа ҳәа ус ирацәаҩны. Марина Ешԥҳа баҩхатәра злаз амонументалтә скульптор лаҳасабала деицырдыруан, аха уи лбаҩхатәраҿы иҟоуп даҽа ганк. Лара дмедалиерын, иаԥылҵахьан акымкәа амедалқәа. Марина Ешԥҳа асовет аамҭа иаҵанакуа агәаларшәагатә медалқәа рсиа зегьы дравторуп. Урҭ ажәлар имаҷны ирдыруеит, аха анапҟазареи аоригиналтә сахьаркыратә ӡбарақәеи рзы ахә ҳаракны иршьон. Абарҭ амедалқәа анҭыҵ, Польша, Маршалковская площадь ҳәа иҟоуп, убра Дом науки аҿы лара иҟалҵаз акы, хметак иҟаз гылоуп, убри патреҭ иаазгахьан. Москва Ермолов лыхьӡ зху атеатр аҿы убри илызкны амедал иҟалҵаз иалхны атеатр уахыҩнола иҟоуп. Иахьатәи ацәыргақәҵаҿы лара даҽа ганкахьала даҳзаатит рҳәон аҭааҩцәа. Сынтәазтәи аамҭа азыҳәан лара ихатәраз ԥҳәысын, ҳәарада, аха убриаҟара дыԥшӡан, лыхәамԥшыр ауӡомызт. Насгьы лыԥшра, лсахьа дызхылҵыз ауаа, убри лаб изкны ашәҟәы саԥхьахьеит, убра лан илзиҩуаз асалам шәҟәқәа анызба, убас сҳәеит, ари аҩыза ашәҟәы ззырҩыз аԥҳәыс ԥсра лықәӡам ҳәа, лан лзыҳәан, ларгьы убас иҟаз ԥҳәыс ԥшӡан. Дзакәытә мастеру, дзакәытә ҟазоу, абарҭ амедальқәа иҟалҵо шаҟа леишәа иаҵоу, апрофессионализмра шаҟа иҳараку, даара, даара даҽа иҵару блала сахәаԥшуеит, уархәыцуеит, даара лпортретқәа, апортрет жанр уамакала лыцааиуан. Марина Ешба лыԥҵамҭақәа раӷьырак агалереиа иалаблит, аха агәыӷра ыҟоуп егьырҭ лусумҭақәа Аԥсныҟа аагара алыршахап ҳәа азгәарҭон ацәыргақәҵаҿ иқәгылоз. Лусумҭақәа зегьы Аԥсны ақалақь Аҟәа, Гәдоуҭа, Лыхны иубартә, иуаҳартә иҟоуп. Убри аҟнытә хаҭала лара лҟазара уажәы иааркьаҿны алацәажәара уадаҩуп. Аха иахьатәи фотосахьала еиҿыркаау ацәыргақәҵа азкуп лара лгәалашәара. Абра иаҳбо аусумҭақәа абарҭ иахьа иҟаӡам. Ари сахьақәа ҭыхны иқәҳаргылт акәымзар, дара агалереиа иалаблит. Егьырахь лара иларгылақәаз Лыхны, Гәдоуҭа, Араҟа лаб итәы, абарҭ иахьа еиқәханы иҟоуп, Фазиль итәы Москва иҟоуп. Ацәыргақәҵа иаҭаарц зҭаху рзы иаатызаауеит ԥхынгәы 26-нӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.